Awe nos ta den Ponton, pa ta eksakto den Datostraat. Dikon? Pasobra for di fin di novèmber pa e promé komienso nos ta bisa siman di desèmber tin un kantidat di sushedat a ser lagá pafó nèt na e adrès number dieskuater. Un kas ku tin na benta, bo ta wak ku tin un bòrchi na benta, pero tambe ku a laga hopi sako di sushi para pafó. Personanan lo a muda i asina ei tur e sako di sushi a keda pafó di kas. Bisindarionan ta kuminsá haya molèster di djaka, kakalaka, holor stinki i ta p'esei mes nos mesa di redakshon a haya diferente yamada den bisindario pa bin tira un bista i esaki ta lokual ku nos a hasi tambe. Nos a yega na e sitio, Datostraat ta keda nèt ora ku bo ta bin direkshon di Ponton, rotonde di Ponton den Santa Helenastraat, manera ku bo pas, manera ku bo drenta den Santa Helenastraat, bo ta bira na bo man drechi, bo ta drenta den Pieterstraat, manera bo drenta den Pieterstraat, bo ta haña un kaminda na bo man drechi i enanan bo ta drenta den Datostraat i e kas ta number dieskuater. Un bes mas e kas ta na benta i tur e sushedat, hendenan a muda, nan a bai, anto tur e sushedat a kere keda nan. E sushi aki tin mas o menos un tres luna kaba tira aki bou nan, ningun hende, nos ta bisa e proprietarionan di e kas no a tuma e inisiativa pa bin hasi, nos ta bisa, limpi. I ta p'esei mes nos ta keda nan, nos ta pidi instansianan konserní òf e doño di e kas den e kaso aki pa por fabor bin hasi e lugá aki limpi. Nos sa tambe ku esaki no ta trabou di instansianan por ta manera un DW òf un Bureau City Inspector, pero nos ta pidi por ta pa e biaha aki tene un koperashon pa asina ei pa bin piki e sushedat aki i probablemente por ta asta bo bai kobra nan Na final ora ku esaki a hasi limpi. Pero e ta un mahos bista, for di kaminda grandi ya kaba bo por wak e tantísimo sakonan di sushi i mas ku klaro e ta mahos pa e bisindario aki. I ta p'esei mes e bisiñanan ta preokupá i ta puntra nan mes ta kuantu luna mas mester pasa pa asina ei e sushedat aki wòrdu hasi limpi. I ta p'esei mes ta su súplika por ta na e doño di e kas òf na instansianan konserní manera a ser menshoná Selimar, por ta DW òf nos ta bisa Bureau City Inspector pa por fabor bin wak si bosnan por hasi algo pa bin nos ta bisa trese un trankilidat den e bisindario aki ku ta Datostraat number dieskuater pa ta eksakto. Mi nòmber ta Leo Geerman i nos ta promé den notisia.